Dzień dobry panie i panowie, właściwie dobry wieczór chciałem powiedzieć. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jak najbardziej co sobotę o 21:30 czasu polskiego spotykamy się, ażeby obejrzeć film. I tak, dzisiaj obejrzymy sobie Szczęki. Klasyk Stevena Spielberga, co widzicie tutaj. Mam taką bardzo fajną dwupłytową, a nie widać, no i teraz widać, proszę bardzo, taką bardzo fajną dwupłytową wersję kolekcjonerską. Tutaj widziałem już, że ktoś zapytał Hans von Eichenblatt, a dziś nie na Twitchu, Szczęki są na Amazon i mogły być z pokazywaniem. Zgadza się panie i panowie, Szczęki możecie obejrzeć na Amazonie, możecie obejrzeć na Netflixie, a także na Chillu. Tak, zgadza się? Tak pokazuje Filmweb, tak, zgadza się. Netflix, Amazon Video Prime, Chill, a także Apple TV, więc jeżeli macie którąś z tych platform, to tam możecie Szczęki zobaczyć. Nie, niestety nie, coś nie chce coś Amazon nie chce współgrać, panie i panowie, niestety ze mną i wywala po prostu. Zaczyna się niby pokazywać, a po 5 sekundach jest ząg. Co prawda próbowałem to ogarnąć, mam to w zamiarze ogarnąć z Lincolnem, ale zasiedliśmy wczoraj, no i wczoraj jak widzicie, albo może nie widzicie, ogarnialiśmy nową kamerę, mamy 4K, nawet w tym momencie, patrzcie, nawet drzwi widać, pokazało się, ale paskuda po prostu. Zobaczymy. No ale na razie niech tak zostanie. No, w tym momencie wiadomo, że to jest nadawane w 1080, bo sprawdzam i OBS niestety nie daje możliwości więcej niż 1080p zrobić, jest 30 klatek na sekundę, ale na pewno materiały domyślam się, że od najbliższego Predatora, panie i panowie, czyli od Predatora Shane'a Blacka, materiały będą albo w 4K, albo po prostu 4K wtedy skompresujemy do 1080p. W każdym razie będzie na pewno dużo lepiej. Krzysztof Kubiak, witam, wpadłem na chwilę, bo zakochałem się w Batmanie Nolana i dzisiaj będę oglądał Mrocznego Rycerza. Proszę bardzo, nie ma najmniejszego problemu. Także przygotujcie swoje magiczne płyty Netflix, Amazony ze szczękami, panie i panowie. Jak widzicie, u mnie wąs się sypie twardo, skoro jest listopad, to jest Movember, akcja wspierania badania profilaktyka raka jąder. Panowie, po 40 badamy się. W komentarzu na czacie macie przypięty link do akcji Movember Polska. Wszystkie donaty, jak już mówiłem wcześniej, wszystkie donaty, które wpadną właśnie w listopadzie, idą na rzecz tejże akcji. Oczywiście też dołożę coś od siebie, bo nie ma tego, żeby nie można tak było. A w grudniu wchodzi film inspirowany życiem Spielberga, który wyreżyseruje. No proszę bardzo, tego rzeczywiście jest zatrważająca ilość. Ja wczoraj też pracowałem właśnie nad tym, co będzie robione, recenzowane w grudniu. Naprawdę nie ma szału, uwierzcie mi, no ale to akurat taki okres przedświąteczny, że jest tak, a nie inaczej, panie i panowie. Cóż więcej miałem wam powiedzieć jeszcze? Powiedziałem właśnie o szczękach, powiedziałem o Movemberze i to chyba tyle. Nie będziemy się rozwodzić. Ja tutaj muszę teraz elegancko sobie włączyć film. Przypominam, jak najbardziej ten film w formie podcastu audio będzie dostępny na platformach Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i tak dalej, i tak dalej. Także spokojnie będziecie mogli to sobie obejrzeć, a właściwie odsłuchać na tamtych platformach. Dobra, tutaj to włączamy. Tutaj muszę coś załatwić, no bo oczywiście, że muszę. Tutaj pauza. Który to mam odtwarzacz? Dobrze, to jest ten odtwarzacz. Może być. Bo akurat to jest z nimi różnie. Słuchajcie, za tydzień, no mam nadzieję, że już na Twitchu się uda to wszystko ogarnąć. Obejrzymy sobie, panie i panowie, komedię. I teraz jaką? Rzućcie jakieś tematy, jakieś pomysły, co byście chcieli zobaczyć. Ja mam pewne pomysły, pewne tytuły, które by można było zobaczyć, ale chciałbym wiedzieć, co wy macie, jaki wy macie pomysł, co byście chcieli zobaczyć, także dajcie mi znać, pisujcie. Wezmę oczywiście wszystko pod uwagę. Będzie można spokojnie się zastanowić. Tutaj mam w porządku, bo tu muszę poprzełączać. Oczywiście na koniec odcinka ocenimy sobie ten film. Zobaczymy, co opowiecie, jaki będzie wynik. Przejście, proszę bardzo, widać tutaj szczęki, jak najbardziej. Dobra, to tutaj można, Yeti jest tylko włączony, mam nadzieję, że nie będzie słychać filmu, nie powinno być bardzo go słychać, panie i panowie, więc nie przedłużamy, zaczynamy. Przypominam również, że nie będę pokazywał filmu, panie i panowie, dla tych, którzy są po raz pierwszy, ponieważ nie mam praw autorskich do tego filmu, więc będzie tylko i wyłącznie moja twarz i audio. Możecie komentować i włączyć swoją kopię w domu u siebie. Krzysztof Z. Za tydzień można Amityville oryginał. Nie, dziękuję bardzo. Ostatnimi czasy bardzo było dużo horrorów, bardzo dużo straszenia, także tym razem komedię obejrzymy. Komedia to szeroki gatunek, jeśli ktoś mi poda preferencje, to mogę coś wymyśleć, bo nie lubię strzelać w ciemno. Hans von Eichenblatt, Szczęki 4, ty bestio. Może niekoniecznie. Mam mnóstwo tego, myślałem może Naga Broń,
może Mela Brooksa, jest Akademia Policyjna, możemy obejrzeć coś Kevina Smitha. Dzisiaj wjechała na kanał, na drugi kanał, czyli Marcinowa Recenzja, wjechała recenzja filmu Sprzedawcy 3, czyli trzecia część oczywiście zamykająca trylogię. Jak się okazuje, najprawdopodobniej nie ostatnia, bo no ale to o tym sobie pogadamy innym razem, panie i panowie. Więc tak jakoś to będzie. No więc dobrze, włączajcie swoje Netflixy, swoje Amazony i oglądamy. Film ma, panie i panowie, 2 godziny, 3 minuty i 54 sekundy. Taką akurat mam wersję, więc sobie oglądamy, komentujemy, więc nie przedłużam, panie i panowie, i zaczynamy. 3, 2 i 1, 0, start. Ok, w porządeczku. Kwestia Bruce'a, czyli kwestia rekina, no bo oczywiście wszystkie filmy z cyklu Szczęki były omawiane w cyklu Kultowe Horrory. To już jest w tym momencie, no wiadomo, można powiedzieć żart, że oni zrobili tego rekina i on działał, później nie działał. O tym sobie jak najbardziej dzisiaj również powiemy. To może pierwszych sprzedawców pisze Krzysztof Kubiak. Możemy sobie obejrzeć pierwszych sprzedawców. Mam bardzo fajną taką właśnie wersję wydaną na 10-lecie tejże produkcji. Dostałem od świętej pamięci kolegi, o którym jakiś czas temu widzieliście dokument pod tytułem Amerykaniec Timmy. Roy Scheider, Richard Dreyfuss oczywiście. Obsada się zmieniła, muszę je troszkę podgłosić. Obsada się zmieniała, o tym jak najbardziej również powiemy sobie, bo rzeczywiście jest o czym, na razie tylko czołówka. Ten motyw muzyczny, no niesamowity jest po prostu. John Williams zrobił coś pięknego, coś niesamowitego. Więc to właściwie to jest wiolonczela albo kontrabas. Żeby nie za głośno, bo będzie jeszcze słychać i YouTube nas może wywalić, panie i panowie. Dużo rzeczy związanych jest bardzo, no to jest wiadomo, film z 1975 roku, czyli już mnóstwo lat temu, panie i panowie, prawie 50-letni film, więc rzeczywiście mnóstwo to było lat temu. A Lee Firo, która w tym filmie wystąpi w roli pani Kintner, tak, to jej syn po prostu zostanie zjedzony przez rekina. Wiele lat później weszła do jednej z restauracji, jednego z barów. Patrzę, tam jest kanapka Alexa Kintnera. I ona mówi, ale wiecie co, sytuacja jest taka, że ja w tym filmie Szczęki gram matkę Alexa Kintnera. Na to wychodzi z kuchni Jeffrey Voorhees i on mówi, a ja grałem właśnie Alexa. I okazało się, że po raz pierwszy od nakręcenia filmu spotkali się, no nie widzieli się od 70 właściwie 4 roku, no coś niesamowitego, fajne zdarzenia. Takie są jak najbardziej dosyć ciekawe. Nie będziemy oglądać teksańskiej masakry piłomechaniczną 4, nie będziemy oglądać Leprykona, możecie również zapomnieć o Drodze bez powrotu, tam 5 i 6 i tak dalej. Myślimy o fajniejszych, prawdziwych komediach, panie i panowie. Kiedy Steven Spielberg usłyszał po raz pierwszy tę ścieżkę dźwiękową Johna Williamsa, ten prawda charakterystyczny dźwięk, no to usłyszał go i powiedział dobre John, a tak naprawdę to co masz dla mnie? On mówi, nie, tak to zrobimy, rzeczywiście taki jest pomysł, tak to ma być nagrane. No i później, kiedy już obejrzał film ze ścieżką dźwiękową, stwierdził, że połowa sukcesu tego filmu to jest właśnie muzyka. Bez tego no, ten film nie byłby takim hitem, nie można byłoby tak jak najbardziej go obejrzeć. Witam wszystkim, bo tutaj widzę, że w tym momencie dołączyło do nas dużo osób. Panie i panowie, dzisiaj oglądamy Szczęki. Oczywiście nie mogę go wam udostępnić, ale jest dostępny na Apple TV, na Amazonie, na Netflixie, na Chillu. Możecie sobie włączać, jak najbardziej jest dostępne. Możecie oglądać i komentować z nami. Witam Iwan ZWZ. Siema wszystkim, pokój. Właściwie nie tak jest pokój, tak to jest keep on rocking, także jak najbardziej. Może coś z Definesem proponuje Hans von Eichenblatt. Bardzo dobry byłby pomysł, rzeczywiście. Żandarm na emeryturze, Żandarm ogólnie jest rzeczywiście niesamowitym kinem. Bridget Jones, propozycje są. Wiadomo, gdyby nie Spielberg, to Kamiński nie zdobyłby swoich 2 Oscarów. No, nie zdobyłby. I jest to muzyka. No, niesamowicie naprawdę zrobione. I popatrzcie, tutaj mamy scenę, kiedy rzeczywiście dziewczyna jest porwana, kiedy dziewczyna jest zjadana.
teraz. I co zabawne, my nie widzimy nic. To znaczy, my nie widzimy rekina, nie widzimy, co się dzieje, a Spielberg straszy tym, czego nie widzimy. I takie właśnie były, taki horror lubię najbardziej, że nie, że ciach, proszę bardzo, od razu wywalone wszystko, tylko troszeczkę w ten sposób. Krzysztof pisze, że podobno niektórzy po szczękach mieli lęk przed wodą. Moja szwagierka tak ma. Po obejrzeniu szczęk ona do dzisiaj nie wejdzie do jakiegoś otwartego akwenu. Nie ma problemu powiedzmy z basenem, ale już na przykład jezioro, morze, ocean, czas, dziękuję bardzo, ja się zawijam. Nie ma takiej opcji, także tak to jakoś wyglądało. Pojawia się, panie i panowie, Roy Scheider. No i później będzie Richard Dreyfuss, który gra tego młodego naukowca. Według informacji z planu panowie się nie mogli dogadywać. W ogóle nie to, że nie lubili się, oni siebie nienawidzili. Nic, naprawdę nic nie wyglądało dobrze, nic nie było fajnie, więc jak się kłócili, to już w tym momencie szło na, można powiedzieć, na pięści. Było dosyć rzeczywiście poważnie. Jest to pierwszy film na świecie, wobec którego użyto słowa blockbuster, czyli można powiedzieć hit. Ponad 67 milionów Amerykan zobaczyło go oryginalnie, kiedy został wyświetlony. No i o tym będzie pewnie za chwilę, ale Steven Spielberg, George Lucas, no oni rzeczywiście się z tym bawili. Steven Spielberg, który ten film wyreżyserował, nie był pierwszym wyborem do fotela, oczywiście reżysera. Pierwszym był Dick Richards. I jeżeli panie i panowie niespecjalnie kojarzycie nazwisko Dicka Richardsa, to ja wam tylko przybliżę między innymi, co on zrobił jako reżyser, bo jako producent dosyć kilka fajnych rzeczy, a jeżeli jako reżyser Culpeper, Carol Coe, Rafferty and the Gold Dust Twins, są filmy z lat 70., Farewell My Lovely, Do zobaczenia kochanie, Dead Valley, Facet, Kobieta i Dziecko, hit, czyli żar, ale to nie gorączka. No nie ma żadnych hitów. W każdym razie, kiedy przyszedł do studia i mówią, dobra, słuchaj, ale jaki jest twój pomysł na ten film? Okej, to zrobimy tak, pierwsze ujęcie będzie w ogóle, że widzimy miasto, potem pokazujemy właśnie tego wieloryba, a na to procent, ty stary, ale rekin to nie jest wieloryb. Nie? Nie jest? Jak to? Przecież myślałem, że jest, że to, że tamto. Okej, no oni stwierdzili, że skoro mamy faceta, który nie odróżnia wieloryba od rekina, to jak on może potraktować sensownie tenże film? Więc stwierdzili, my do ciebie zadzwonimy, ale ja nie mam telefonu. Okej, znacie ten cytat. Więc rzeczywiście wtedy Steven Spielberg się już napatoczył. Nie wiem, będzie jeszcze dalej troszeczkę na ten temat powiedziane. Cześć Misio, witam cię bardzo serdecznie. Oglądamy dzisiaj Szczęki, włączaj, jest na Netflixie, jest na Amazonie Prime, na Apple TV, na chillu możesz sobie włączyć. W tym momencie jest 8 minuta i 10 sekunda. Tutaj będzie bardzo zabawna scena, no może nie, bo właśnie w tym momencie policjant znalazł zwłoki, ale kiedy Steven Spielberg zobaczył, jak ta ręka, ta rozkładająca się ciało wygląda, on stwierdził, to wygląda tandetnie, to rzeczywiście nie wygląda tak dobrze, więc zrobimy w ten sposób, że weźmiemy aktora, przykryjemy piaskiem, więc tą rękę, którą to widzicie, to jest ręka aktorki. Nałożymy na to kraby i w ogóle, bo ta, która wyszła ze studia od efektów specjalnych nie wyglądała przekonująco, więc ręka grała trupa. No bardzo często się to zdarza, ale w takich filmach to jest rzeczywiście bardzo dużo. Spielberg ponoć jak zobaczył tytuł, to pomyślał, że ma być film o dentyście. Nie wiem, ale zobaczymy zaraz, może coś się na ten temat... Ja te wszystkie ciekawostki, które tutaj mam na IMDb przygotowane i jest ponad 300, ja je wszystkie przeczytałem, przerobiłem przy okazji właśnie Szczęk. No tylko jak dobrze pamiętam, to było już kilka lat temu, więc rzeczywiście część z nich już zapomniałem.
film zdobył 3 Oscary, między innymi, jak już mówiłem wcześniej, za najlepszą muzykę dla Johna Williamsa. I co było zabawne, to kiedy właśnie w 1900, który to był rok? 1976, tak, podczas rozdania nagród w 1976 roku, John Williams właśnie no, dyrygował orkiestrą, która no, była podczas Oscarów. No i kiedy powiedzieli, ok, no to Oscar idzie do Johna Williamsa, on musiał wyjść stamtąd, odbrać, dziękuję bardzo. No, nie spodziewałem się, elegancko w porządku wrócić i zanim się wszystko zacznie, no bo wiadomo, dyrygent ma inne obowiązki, więc dosyć było zabawnie. Zanim Roy Scheider dostał rolę właśnie Brodiego, jednym z wyborów zarówno studia, jak i Spielberga był Charlton Heston. Rzeczywiście studio nalegało, Heston również bardzo był zainteresowany, ale Spielberg później rozważył to i stwierdził, no on bardzo często gra role bardzo bohaterskie, heroiczne, no wiadomo, Ben-Hur, Trzęsienie ziemi, Lotnisko 1975, no i stwierdził, że jeżeli będę miał Charltona Hestona, no to wiadomo, że rekin nie ma żadnych szans, no bo to już samo presji, tutaj jakby powiedzmy startował do Rockiego. No nie ma takiej opcji, więc stwierdził, weźmiemy aktora, który jest troszeczkę mniej znany, troszeczkę z innych regionów. Pamiętajcie, że wtedy Roy Scheider dopiero można powiedzieć zaczynał swoją karierę, bo jeszcze nie było Błękitnego Gromu, jeszcze nie było kilku innych ciekawych filmów, no dopiero zaczynał. Aha, no to dobrze, skoro było na making of, to się zgadza. Panie i panowie, jeżeli wam się podoba taka forma spędzenia sobotnego wieczoru, dajcie łapkę w górę. Jak mówię, mam nadzieję, że w końcu ogarniemy to wszystko na Twitchu i będzie można tam oglądać. Nie tylko mój głos, ale również obraz, bo na Twitchu takie rzeczy można robić z niektórymi filmami. Jeżeli się przyjrzycie, to akurat dla tych osób, które bardzo zwracają uwagę na aspekt techniczny, mniej więcej około 25%, czyli 1/4 filmu, pół godziny, jest kręcone z poziomu wody. To chodziło głównie o to, żeby ludzie mogli sobie zobaczyć, uzmysłowić, jak to wygląda z perspektywy rekina, jakie jest zagrożenie i tak dalej. Spokojnie, to nie jest 4. część, gdzie rekin jest zahipnotyzowany przez szamana voodoo. Nie, to akurat nie o to chodziło. A rekin, o którym oczywiście cały czas mówię, został nazwany Bruce. I dużo z nim było zachodu, ponieważ kiedy rzeczywiście wyprodukowano go, zrobiono, przetestowano, stwierdzono, jest super, działa bardzo dobrze. W ogóle było kilka rekinów. Jeden to był rekin, który był otwarty z prawej strony, że kiedy pokazywany jest z lewej strony, no to ta prawa strona jest pod wodą, hydraulika i tak dalej. Drugi był odwrotnie, z lewej strony. Był jeszcze taki, gdzie była tylko i wyłącznie szczęka, a także tylko i wyłącznie góra, tylko płetwa jego była pokazana. No i kiedy go wzięli tutaj do wody, to nic nie działało. No jak to? Przecież my to przetestowaliśmy, ale nie działa. Po wielu dniach okazało się, że przetestowali jak najbardziej tego rekina, ale w słodkiej wodzie. A jak się łatwo, tak, to oczywiście wiemy między innymi z geografii, czy z biologii, w oceanach, morzach jest woda słona. No i po prostu były zwarcia i rzeczywiście było dużo problemu. Dlatego między innymi my tego rekina nie widzimy. Ponieważ były problemy, obsuwa i zdjęcia, i opóźnienie, i kasa, i w ogóle. Więc Spielberg stwierdził, to w takim układzie my nie pokażemy tego rekina. Będziemy straszyć tym, czego nie ma. I to rzeczywiście jest moc, jedna z wielu tego filmu, że no, można powiedzieć przez przypadek tak wyszło, ale się udało, że no, wygląda to całkiem ciekawie. I to, panie i panowie, w tym momencie ten rudy chłopak to jest Alex Kintner. Ta pani to jego mama. O nich mówiłem na początku, że spotkali się wiele, wiele lat później w barze kanapkowym, jeżeli tak można powiedzieć.
Po tym jak Alex od nas odejdzie, będzie scena, gdzie jego mama, czyli pani Kintner, uderzy szeryfa, czy tam policjanta w twarz. I tutaj był problem dla Roya Scheidera. Okazało się, że aktorka, czyli Lee Firo, nie potrafi zagrać tego. No to Ray mówi, wiesz, to przywal mi. Ciach raz. Dobra, cięcie, powtórka. Ciach drugi raz. Cięcie, powtórka. I tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście później Roy Scheider po zakończeniu powiedział, to było jedno z najbardziej bolesnych doświadczeń w moim życiu zawodowym, bo bolało, bo to było powtarzane rzeczywiście wiele razy. O, tutaj coś się dzieje, ale jednak nie, to tylko zwykły pływak, panie i panowie. Każdy z rekinów, które stworzyli na potrzeby tego filmu, kosztował bagatela $250,000. Słuchajcie, mówię o roku 75. Więc teraz to by pewnie było rzeczywiście koło miliona, jeżeli nie więcej. Poważne pieniądze, panie i panowie. A ja przypominam, że dzisiaj oglądamy Szczęki Stevena Spielberga z 75 roku. I jeżeli nie widzieliście, włączajcie, nie pokazuję, bo wiadomo, prawa autorskie, panie i panowie. W tym momencie jest 15 minuta i 50 sekunda, a możecie ten film oglądać na Amazon Video, Prime, Chill, Netflix, a także m.in. na Apple TV. Ja na przykład w Irlandii tego filmu ani na Amazonie, ani na Netflixie nie mam. Sprawdzałem przed chwilą. Some Bad Hat Harry. To w tym momencie już jest nawet jedna z wytwórni ze studii. Chyba jest takie studio telewizyjne Bad Hat Harry. Więc rzeczywiście można się pośmiać. Zgadza się, tutaj Hans nam podrzuca. Widzę, że dzisiaj Hans jest naszym człowiekiem od wiedzy tajemnej. Ta aktorka w Making of mówiła, że ludzie prosili ją, żeby ich spoliczkowała. Tak, zgadza się. To było dosyć popularne. Wtedy jeszcze nie było komikonów, nie było one na pewno tak popularne, no ale rzeczywiście i mamy naszą muzyczkę, panie i panowie. Ten film zapoczątkował tak naprawdę serię tych filmów, gdzie mamy rekiny, orki i tak dalej, i tak dalej. To rzeczywiście się nie pojawiało się wcześniej. Tutaj jest grubo i zaczyna się krew. Pojawia się, oczywiście, mówię to dla tych wszystkich, którzy oglądają to po raz pierwszy, to nie jest prawdziwa krew, ten aktor żyje. No ale no i w tym momencie się już dzieje rzeczywiście. A film w większości, kolejny pomysł Stevena Spielberga, czyli Cudownego Dziecka Hollywoodu, był kręcony kamerą z ręki. Ja ogólnie nie jestem wielkim fanem, ale tutaj jest to rzeczywiście bardzo dobrze zrobione, bardzo ciekawie to wygląda. Kamera z ręki, ale przynajmniej że zawodowo, że równo fajnie. No i się zaczęło. Nagroda $3000, panie i panowie. To są oczywiście wszystko znaki czasu, więc nie będę tutaj tego nawet w żaden sposób komentował. Jak już mówiłem wcześniej, z tym rekinem, z Bruce'em było mnóstwo problemów. No i pewnego dnia podczas fazy preprodukcyjnej, czyli tej, która prowadzi oczywiście bezpośrednio do kręcenia filmu, Steven Spielberg został odwiedzony przez swoich kolegów, czyli przyszli na plan go odwiedzić Martin Scorsese, George Lucas i John Milius, bardzo oczywiście znani. No i stwierdzili, możemy zobaczyć tego Bruce'a, tego rekina? No oczywiście, jak najbardziej. No i panowie żartowali, muszę nawet sprawdzić, który, ale wydaje się, że George Lucas, tak. George Lucas stwierdził, że zrobi sobie zdjęcie, jak wkłada głowę do paszczy rekina. No to Spielberg mówi, zrobimy sobie jaja.
zacisnęli troszeczkę oczywiście te szczęki i wtedy się rekin zepsuł. I nagle się okazało, że przez kilka godzin bodajże, przynajmniej tak jest podane na IMDb, przez kilka godzin George Lucas utknął w brusie, no i rzeczywiście musiał odczekać, okej, no to my naprawimy. Udało się to i jak najbardziej, no ale to po prostu było dosyć zabawne. Mm. I tutaj w tym momencie wchodzi polityka. Znamy to bardzo dobrze, zwłaszcza w miejscowościach no, turystycznych. W tym momencie dziękuję bardzo, zarabiamy tylko przez 2-3 miesiące w roku, a tutaj nagle policjant mówi, że trzeba zamknąć plażę. No ale zawsze dostaniemy burmistrza, który jest bakłażanem, że tak powiem, żeby nie używać innych słów, panie i panowie. No zdarza się, ale przyznam, że okej, ja wiem, że ja noszę wąsy, no to jest Movember, ale tutaj popatrzę na to, jaka ta moda była, no to rzeczywiście masakra. A teraz Quint, panie i panowie, nasz poławiacz rekinów. Rzeczywiście bardzo dobra, bardzo fajna rola. Tutaj Quint bardzo ładnie o tym mówi, a pierwotny pomysł, jaki miał Steven Spielberg, to było na przedstawienie Quinta, kiedy siedzi sobie w kinie i ogląda Moby Dicka. Oczywiście tą wersję z Gregory Peckiem. Nomen omen oglądaliśmy w zeszłym tygodniu z Gregory Peckiem. No i kiedy Steven Spielberg sobie tak to wymyślił, poszedł do Gregorego Pecka i mówi, słuchaj, chciałbym wykorzystać, bo on miał prawa do tego filmu, chciałbym wykorzystać właśnie tę jedną konkretną scenę, a Peck mówi, nie, nie ma takiej opcji. On mówi, słuchaj, zapłacę. Nie. Chodzi o to, że Gregory Peck tak bardzo wstydził się, jak słabo jakościowo ten film wypadł, że on powiedział, nie ma takiej opcji, żebyście ten film mogli wykorzystać. Dziękuję bardzo, nie jesteśmy zainteresowani. Właściwie ja nie jestem zainteresowany. No i w tym momencie pomysł musiał się zmienić. Nie pierwszy, oczywiście nie ostatni raz. Krzysztof pyta, ciekawe kiedy jakiś geniusz wpadnie na to, żeby zrobić remake Szczęk. Domyślam się, Krzysztofie, że w tym momencie prawa autorskie wróciły do Stevena Spielberga, chociaż może niekoniecznie, jeżeli on tylko reżyserował, to może niekoniecznie miał prawa, bo to była wytwórnia Universal. Mam nadzieję, że nie prędko, aczkolwiek weź pod uwagę, że takie filmy jak Megalodon, jak Rekinado i tak dalej, 120 bodajże 8 metrów, jest ich całe mnóstwo, więc jak się można łatwo domyśleć, cały czas popyt na to jest. A biorąc pod uwagę, że ostatnimi czasy dostajemy całe mnóstwo, ten rok pokazał, panie i panowie, Krzyk, teksańska masakra piłą mechaniczną, Hellraiser i tak dalej, to nie zdziwiłbym się, gdy byłoby to prędzej niż później. No ale to już zobaczymy za czas jakiś. Oczywiście całość filmu ma miejsce na Amity Island, ale było to kręcone w Martha's Vineyard w Massachusetts, a z jednego prostego powodu. Otóż chodziło o to, że plaża schodzi do morza i później morze dosyć łagodnie opada, a to pozwoli ekipie mieć kontrolę nad tym, gdzie jest rekin, nie będzie to zanurzone za bardzo i to głównie o to chodziło. A wszystkich, a właściwie większość tych tutaj statystów, którzy widzieliście, to są osoby, które tam mieszkają. To są mieszkańcy i każdy z nich dostał, panie i panowie, $64 za to, że będzie krzyczał i biegał po plaży. No, całkiem przyjemna wypłata, całkiem rzeczywiście to sensownie wyglądało, domyślam się. Jednym z większych problemów i tak naprawdę rzeczy, o które obawiał się Steven Spielberg, było to, że kiedy już kręcą na wodzie, kiedy jest pokazana scena na wodzie, będzie pokazany
brzeg, gdzieś tam złapie brzeg, bo mówi, ja nie chcę, kiedy już jest rekin, rzeczywiście to ma być cały czas w wodzie, bo nie chcę, żeby ludzie myśleli, okej, skoro jest rekin, tutaj jest brzeg, mogę sobie uciec. Nie, chodziło o to, żeby było rzeczywiście klaustrofobicznie, żeby było dziwnie. Wiem, że klaustrofobicznie do otwartej wody nie ma zastosowania, ale tak stwierdził Steven Spielberg. No i rzeczywiście dlatego, kiedy rekin atakuje, nigdy w jakiś sposób nie widzimy lądu. Na nowy rok już jest zapowiedziane Evil Dead, Cmentarz dla zwierząt, Krzyk, Egzorcysta i pewnie jeszcze wiele innych. Zgadza się? Dla wszystkich przy okazji, no bo powiedzmy, że Szczęki są traktowane jako horror. Dla wszystkich fanów, panie i panowie, horrorów jest gra Evil Dead gra, nomen omen. Można na Epic Studios, bodajże tak się nazywa, na Epic można sobie pobrać za darmo. Jest 100% zniżki, więc spieszcie się, obejrzyjcie sobie, można sobie pobrać na różne, domyślam się, platformy. Ja pobrałem na PC, na komputer, więc można sobie spokojnie pograć. Normalnie to jest bodajże $40, teraz jest 100% zniżki. Korzystajcie, bo nie wiem, czy to jest przy okazji wyprzedaży czarnopiątkowej, czy to po prostu tak w tym momencie jest dostosowane, więc jeżeli chcecie pograć, to wejdźcie i zobaczcie. No, rzeczywiście te zdjęcia, które teraz oglądamy, czyli ofiary rekinów naprawdę robią dosyć poważne wrażenie. Żeby było może nie śmiesznie, a zabawnie, tak naprawdę rekiny nie atakują ludzi i my im nie smakujemy. Jeżeli już rekin zaatakuje człowieka, to tylko dlatego, że pomylił nas z foką, z lwem morskim czy z czymś. No. Tak to się jakoś składa. Nie kaszę, spokojnie, po prostu herbatka wyszła nie tam, gdzie powinna. A dzisiaj uskuteczniam, co to jest dzisiaj? Tak, herbatka biała z jaśminem, panie i panowie. Muzyka robi wrażenie. To jest jeden z tych filmów, które rzeczywiście dobrze się zestarzały. No bo można byłoby powiedzieć, nie, no teraz można byłoby to zrobić lepiej, nakręcić w 4K albo coś, 1080p, tyle i tyle klatek i w ogóle, ale wydaje mi się, że technicznie ten film bardzo fajnie się broni i nie potrzebujemy tutaj, zgodzę się ze Spielbergiem, nie potrzebujemy tutaj nie wiadomo jakiej ilości pokazywanego rekina, bo my i tak bez tego wiemy oczywiście, o co chodzi. Będziemy zaraz wypływać, można powiedzieć, za rekinem. Co zabawne, to jest wszystko oczywiście zamysł reżysera. Łódka, właśnie, no niech będzie kuter, którym pływa Quint, nazywa się orka. A w świecie zwierząt orka to jest zwana właśnie zabójcą rekinów. Jest to jedyne zwierzę tak naprawdę, którego boi się rekin, które jest w stanie zapolować na niego. Zresztą kilka lat później, oczywiście kilka lat później od premiery tego filmu, dostaniemy film pod tytułem Orka. Orka, rekin, wieloryb zabójca bodajże, taki był polski podtytuł, no, który rzeczywiście pokazuje, jak tam między innymi jedna orka zabija rekina sobie, krótko mówiąc. W którym filmie o rekinie zrobiono to lepiej? No, wydaje mi się, że to jest taki kamień milowy. Można byłoby się kłócić, czy ten, czy tamten film to zrobił lepiej, ciekawiej. Na pewno technicznie, no, nie czarujmy się, 50 lat minęło, można było to zrobić lepiej, ale na potrzeby tego filmu, nie. To jest rzeczywiście świetnie zrobiony film. I ja przyznam, że bardzo mi się to, panie i panowie, podoba. Oczywiście.
Nie wszystko w tym filmie było kręcone przez Stevena Spielberga. Powiem wam o tym za chwilę. Kilka scen było, które po prostu stwierdził, nie, to już nakręci drugi reżyser, do tego mnie nie potrzebują. Mm, Ale rzeczywiście facet miał głowę na karku. Za chwilę zobaczymy rekina, którego oni zabiją, bo będą myśleli właśnie, że to jest ten rekin zabójca i to jest prawdziwy rekin. To nie jest akurat atrapa żadna, to nie jest nic ze studia od efektu specjalnego, to będzie prawdziwy rekin, który został złowiony na Florydzie. No i przetransportują go specjalnie na potrzeby tego filmu do Massachusetts. A jeżeli tutaj ktoś jest dobry z geografii, to proszę napisać. Bo ja wiem, że duża odległość jest pomiędzy Florydą a Massachusetts, ale ten rekin został właśnie przewieziony. No i problem jest taki, że on zaczął się psuć. On zaczął gnić i to zaczęło delikatnie mówiąc śmierdzieć. Po prostu było rzeczywiście hardkorowo i nie można było nawet blisko tego stać, no ale jakoś tak to się zdarzyło, że było naprawdę, było grubo. To też jest znak czasu, że wiele rzeczy, które w tym filmie mają miejsce, no teraz nie byłyby możliwe do nakręcenia ze względu na prawo, ze względu na różnego rodzaju inne sprawy techniczne, więc byłoby to rzeczywiście ciężko do zrobienia. Mówiłem wcześniej, że Szczęki to był pierwszy film, wobec którego użyto terminu hit i był to również pierwszy film na świecie, który zarobił ponad 100 milionów dolarów. Tak, zgadza się. Był to ponad 100 milionów dolarów i ten rekord się utrzymywał aż do 1977 roku, kiedy wtedy jeszcze taki mało znany reżyser, czy przyjaciel oczywiście Stevena Spielberga, o którym dzisiaj już mówiłem, czyli George Lucas nakręcił Gwiezdne Wojny Nową Nadzieję. W 1977 roku oczywiście to wszystko było już zmienione. A dla wszystkich fanów animacji wiele lat później powstanie taka bajka pod tytułem Gdzie jest Nemo? I zgadnijcie, jak tam się nazywa rekin? Oczywiście, że tak. Nazywa się Bruce. Właśnie w tym momencie mamy pokazanego rekina. Tego, który przypłynął z Florydy. Jest to prawdziwy rekin. Na początku, gdy mamy pierwszą naszą ofiarę, oczywiście to jest aktorka Susan Buckline, było przyczepione do niej ciężarki 300-funtowe, tak? Czyli 300 funtów to jest mniej więcej 150 kilo i było kilka osób na plaży, które ją przy pomocy oczywiście złożonych linek, bloczków i tak dalej, ciągały ją po tej plaży. 3 dni zajęło nakręcenie tejże sceny, więc rzeczywiście dosyć poważnie nie udało się tak zrobić. Rekin tygrysi.
A rekin tygrysi chyba nie je mięsa, co? Zaraz się dowiemy. No proszę bardzo, dolar. No to w tym momencie już widzisz. Zresztą twórcy to jest chyba z Pixara. Mają bardzo, bardzo zabawne poczucie humoru i potrafią takie rzeczy wrzucać czasami. No i w tym momencie już wiemy, że to nie jest ten rekin. Zdarza się. Oczywiście, że tak. Mówiłem, że ten film kręcono w Massachusetts, w Martha's Vineyard i zanim ten film został nakręcony, zanim miała premiera miejsce tego filmu, średnio ta właśnie miejscowość była odwiedzana przez 5000 osób. W okresie oczywiście letnim, turystycznym. Po tym, jak ten film miał już swoją premierę, ta liczba wzrosła do 15 000 ludzi, więc rzeczywiście grubo. Panie i panowie, trzykrotnie wzrosło, 300%, coś pięknego. Ja tylko przypomnę, bo widzę, że dołączyło do nas kilka osób. Oglądamy dzisiaj Szczęki, panie i panowie, Stevena Spielberga. W tym momencie jest 36 minuta i 3 sekunda. Ze względu na prawa autorskie nie mogę wam pokazać, ale film jest dostępny na Amazonie, film jest dostępny na Netflixie, na Chillu, na Apple TV, więc włączajcie swoją wersję i oglądamy. Oczywiście u góry, jak widać, jest pasek z zegarem. I tutaj teraz ta piękna scena, gdzie Roy Scheider naprawdę dostanie strzał w twarz. Tak wiele razy, jak już mówię, powtarzana scena. Witam Cię, Wiciu, bardzo serdecznie. Nie tylko rekin był problemem podczas kręcenia tego filmu. Zanim, mówiłem, trwała faza produkcji 9 dni przed rozpoczęciem zdjęć, nie było cały czas ani Quint, ani Hopper, nie byli jeszcze zatrudnieni. Nie było jeszcze pomysłu na to, kto może wystąpić w tychże rolach. Czasami tak się zdarza. Uwierzcie mi też na przykład podczas kręcenia jednego z filmów na tydzień przed wycofał się inżynier dźwięku. Są takie sytuacje. Ale można sobie i trzeba sobie jakoś poradzić. Steven Spielberg wiele lat później oświadczył, że pomysłem na to, żeby zrobił ten film inaczej, jeden z jego kolegów, czyli Robert Duvall, znany oczywiście aktor, to on wspierał go, ażeby nakręcił ten film, żeby zrobił go w ramach podziękowania, już kiedy rzeczywiście otrzymał angaż Steven Spielberg. Powiedział do Roberta Duvalla: słuchaj, może wystąpisz w tymże filmie. I zaproponował mu rolę właśnie Brodiego. On powiedział, że nie, bo to mnie może zrobić za bardzo sławnym. A Robert Duvall bardzo ceni sobie swoją prywatność, ale stwierdził: okej, to co powiesz, gdybym zagrał Quinta? Czyli tego, że tak powiem, faceta, który łowi rekiny. Mówi: no wiesz co, jesteś za młody. Tak, ja wiem, że to brzmi trochę śmiesznie, bo aktor jest wiekowy, no ale to jest rok 75, więc rzeczywiście całkowicie to inaczej, panie i panowie, wyglądało wtedy. A tutaj wcześniej Hans mówił o tym, jak został stworzony ten dźwięk, kiedy aktorka się topiła. Zgadza się, tutaj jest dodatkowo podane, że była to Susan Backlin i w fakcie postprodukcji oczywiście głowa była przechylona do tyłu, wodę polewano, do tego mikrofon, więc zgadza się, całość została stworzona już w postprodukcji. Tutaj mamy słynną scenę, która oczywiście potem będzie skopiowana w 4. części. Czyli gdzie to mamy tutaj? Tak, Szczęki Revenge, Szczęki Zemsta z Michaelem Caine'em i Mario Van Peeblesem w rolach głównych między innymi.
Robert Shaw, który wcielił tutaj właśnie w tym filmie w rolę Quinta, no okazało się, że miał dosyć poważne problemy ze skarbówką, bo okazało się, że no niestety tak, nie miał pozwolenia, miał wizę, ale chodzi o to, że posiedział zbyt długo w Ameryce, no i tam oczywiście weszły w to sprawy podatkowe. Dokładnie wiecie, że skoro nawet Al Capone nie był skazany za zabójstwo, tylko za podatki, no to ze skarbówką nie ma rady. No ale śmignął, uciekł do Kanady na kilka dni. Tam rzeczywiście potem powrócił, dostał nową wizę i dało się jakoś przeżyć. Iwan, nigdy nie oglądałem części 2 i 3 i 4. Dają radę, trzymają poziom. 2 jest w porządku, 3 i 4 sobie daruj. Recenzje tychże filmów są albo na tym kanale, albo na drugim, także może sobie obejrzeć. Wszystkie 4 szczęki są omówione. Wszystkie 4 szczęki są omówione, ależ to pięknie zabrzmiało, więc raczej no, może sobie sprawdzić. 1 jak najbardziej, 2 jest ok, no i na tym się zatrzymujemy. Richard Dreyfuss, którego tutaj widzimy właśnie w tejże scenie, pierwotnie odmówił. Powiedział, że dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany, bo według niego Szczęki to będzie film, dopiero, bo jeszcze nie robili, to będzie film, który bardzo chętnie by obejrzał, ale bardzo niechętnie by nakręcił. Więc rzeczywiście jakoś tak to, no potem stwierdził, okej, dobra, no to jednak wystąpię w tym filmie może być. I dodatkowo powiedział, to był bardzo dziwny film, bo zaczęliśmy kręcić bez scenariusza, bez obsady i tak naprawdę bez rekina. No ale dobrze wiemy, że filmy bardzo często są kręcone niechronologicznie, więc akurat tutaj pewnie tak poupychali, pozamieniali. Oczywiście ostatnią sceną była scena, kiedy rekin zostaje, no dobra, zdradzę, kiedy zostaje rozwalony, no ale to rzeczywiście akurat tak to jakoś wyszło. Tak, 4 z ryczącym rekinem to jest hit, a jeszcze tym bardziej jak się wpatrzycie, nie wiem Hans, bo tutaj widzę, że jesteś specjalistą dzisiaj, czy tak jak radziłem, zrobiłem sobie stop klatkę i okazało się, że tamten rekin to jest rzeczywiście nadmuchiwany gumowy rekin, tam w jednym momencie, na samym końcu, kiedy zanim jest wysadzony, jeżeli tak, to daj znać, bo to naprawdę jest coś niesamowitego, żeby na takim poziomie tak filmy robić. A ponieważ problemów było z kręceniem dużo, już po zakończeniu zdjęć Steven Spielberg powiedział, że obliczył, iż w ciągu 12-godzinnego dnia pracy, bo rzeczywiście tyle to trwało, żeby nakręcić ten film, tylko 4 godziny były spędzone na kręceniu filmów. Reszta to rzeczywiście było gdzieś tam próbowanie, kombinowanie, rozwiązywanie problemów, próby, no bo skoro scenariusz był pisany na bieżąco, no to rzeczywiście to nie wyglądało to bardzo dobrze. I rybki. A Roy Scheider usłyszał o tym filmie na imprezie. Gdzieś tam był na jednej z hollywoodzkich imprez, no i gdzieś tam usłyszał coś, tutaj gada sobie o filmie i padła informacja, że będzie scena, kiedy rekin wyskakuje na łódkę. Mówi, w tym momencie podoba mnie się to. No i rzeczywiście, wiadomo, telefon do agenta i tak dalej i możemy jak najbardziej załatwiać, kombinować. A to były jeszcze czasy, kiedy aktorzy, no, nie mieli dużo do gadania i wtedy rzeczywiście rządziły studia i Roy Scheider miał podpisany kontrakt na 4 filmy. Drugim oczywiście były Szczęki. Trzecim miał być
Sorcerer, to miał już jeszcze pojawić się w trzeciej części filmu Szczęki, no ale jakoś tak się wykpił, coś się udało zrobić, więc akurat udało się coś wymyślić. Nie, przepraszam, 3. Kontrakt był na 3 filmy. Po zrobieniu tego filmu Spielberg powiedział, następny film nie będzie kręcony na wodzie, będzie kręcony na lądzie. Więcej powiem, nawet nie będzie sceny w łazience, gdzie będzie woda. Mam dość kręcenia filmów w wodzie, to jest po prostu masakra. Nie chcę tego rzeczywiście, nie chcę tego rzeczywiście robić. Hmm. A potem, kiedy Steven Spielberg powiedział, nie, dziękuję bardzo, ja nie chcę mieć Charltona Hestona w tymże filmie, jakoś, no, mówiłem wam wcześniej, że to był typ zbyt heroiczny i nie podobał mu się. Bardzo, bardzo to się nie spodobało Hestonowi, no gwiazda wtedy. Więc powiedział, że bez sensu, on już ze Spielbergiem więcej nie będzie pracował, bo też nie wróży mu świetlanej kariery. Nie udało się. I kiedy w 79 roku zaproponował mu rolę generała Stilwella w filmie, w tej komedii 1941, Heston powiedział, nie, nie, dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany, do widzenia. A Richard Dreyfuss, o którym tutaj już mówiłem wcześniej i będę pewnie jeszcze mówił z 20 000 razy, propozycja, ażeby to on właśnie wystąpił w tym filmie, wyszła właśnie od George'a Lucasa. Panowie współpracowali razem przy okazji filmu George'a Lucasa American Graffiti. No i akurat powiedział, dobry aktor, fajny i tak dalej, możesz go zatrudnić, będzie rzeczywiście, będzie pan zadowolony. No i udało się. Tak, zgadza się Hans. Ostatniego dnia właśnie podczas kręcenia no tejże sceny rozwalania rekina Steven Spielberg gdzieś tam usłyszał, że ekipa chce go wrzucić do wody. Mówi, mam nowy garnitur tam za nie wiem, ileś dolarów i po prostu powiedział, okej, dobra, to macie nakręcić tak, ja zawijam się. No i wskoczył na łódkę i uciekł. No i kiedy scena była kręcona, on wtedy jak najbardziej sobie już siedział w samolocie wygodnie. Tutaj za chwilę pewnie będzie więcej informacji na ten temat. A Spielberg był zadowolony z filmu, ale Universal już nie. Nie byli zadowoleni i stwierdzili, ok, no to musimy ten film dosyć konkretnie zareklamować. I na reklamę, na marketing wydano $700,000. Można pomyśleć, co to jest $700,000, ale mówimy o roku, panie i panowie, 75. No to rzeczywiście to są potężne pieniądze. Przepraszam bardzo, aż nawet sprawdzę, jaki był finalny budżet tego filmu. Budżet to było $7 milionów. Więc jeżeli weźmiecie pod uwagę, że 10% poszło na reklamę, to jest rzeczywiście dosyć poważny wydatek. Wtedy oczywiście było to nowum, wtedy takich rzeczy jeszcze nie robiono, no ale jak już mówiłem wcześniej, przy okazji tego filmu bardzo dużo rzeczy było wymyślanych, próbowanych po raz pierwszy i chyba rzeczywiście to jest to, co my lubimy, to, co my chcemy sobie oglądać właśnie w kinie. Przypomnę, że oglądamy dzisiaj Szczęki Stevena Spielberga. W tym momencie jest 49 minuta i 10 sekunda. Włączcie, jeżeli macie swojej kopii Netflix, Amazon Video Prime, Chill albo Apple TV. Tam możecie ten film oglądać bez problemu. No i mamy ząbek. Tutaj wiele scen, kiedy właśnie widzimy prawdziwego
rekina pływającego, no, zostało oczywiście nakręcone gdzie indziej. I potem to dopasowano, dołożono do filmu. Można się przestraszyć. Tutaj w tym momencie pojawia się główka, więc rzeczywiście robi wrażenie. Więc na przykład, kiedy będzie później scena, gdy rekin atakuje człowieka w tej klatce takiej specjalnej właśnie do oglądania rekinów, to było jak najbardziej nakręcone naprawdę w innym miejscu. No, potem oczywiście korekcja kolorów i tak dalej, te wszystkie inne rzeczy, które sprawiły, że to wygląda w miarę jednolicie. Rekin się zaplątał, tak, no to rzeczywiście było dosyć dużo. No, mówię, ten film był niemalże przeklęty od początku do końca. Miał być nakręcony w 55 dni, tyle rzeczywiście zaplanowano na zrobienie tego filmu. W sumie skończyło się na 159 dniach, czyli ponad trzykrotnie, no trzy razy więcej niż zaplanowano. Ekipa zaczęła śmiać się, że ten film nie powinien mieć tytułu Jaws, tylko Flaws, czyli zamiast szczęki to powinny być błędy, albo klapa po prostu, krótko mówiąc. Ale jeszcze wracając do tego, co napisał Hans odnośnie tego, że rekin się zaplątał. Zgadza się, zaplątał się i no, ten materiał jest w tym filmie, ale jest oczywiście w odpowiednim momencie wycięte, także akurat tego nie widzimy. A Peter Benchley, no, na podstawie którego książki właśnie jest tenże film, kiedy no, zaproponowano mu, słuchaj, będziemy robić film, napisał scenariusz, który tak naprawdę został później odrzucony przez Stevena Spielberga. Jeżeli chodzi o trio aktorskie, miał w głowie 3 osoby. Roberta Redforda, Paula Newmana i Steve'a McQueena. No więc rzeczywiście byłaby to obsada super ekstra gwiazdorska. No coś na zasadzie dzisiejszych niezniszczalnych Sylwestra Stallone. No ale jakoś tak się wyszło, że no dziękuję bardzo, niekoniecznie to się udało. No mówię, film wiele lat już powstawał. Wiele lat temu już powstał. Mnóstwo różnego rodzaju rankingów. To ścieżka dźwiękowa została uznana za jedną z najlepszych, tam w 10 najlepszych oczywiście. Rekin, najlepszy czarny charakter. Tutaj widzę, że został na 18 miejscu umiejscowiony przez Amerykańskie Stowarzyszenie Filmowców Wszechczasów wśród 100 bohaterów, a także no, Zuoli. Wiele takich filmów będzie rzeczywiście, takich rzeczy będzie wyrzucanych, no ale to już czemu nie? A scenariusz, który w końcu Steven Spielberg zaakceptował, jest zdecydowanie inny. Jest tak odmienny od książki Petera Benchleya, że reżyser stwierdził, ok, skoro kręcimy film na podstawie, ale jest inny, no to nie ma powodu, żeby Richard Dreyfuss tą książkę przeczytał. Więc Spielberg mówi, stary, nie czytaj, bo to rzeczywiście nie jest nawet podobne, nic się nie zgadza. Inne mamy podejście do tematu, więc okej, spokojnie, nie ma problemu.
rola Hoopera, czyli tam Hoopera, yy, czyli tą, którą właśnie wciela się Quint. Wcześniej, nie Quint, tylko Richard Dreyfuss, została wcześniej zaproponowana Kevinowi Klinowi. No ale on powiedział, słuchaj, ja znam kogoś, kto zna kogoś, kto jest oceanografem. A Spielberg mówi, ja nie chcę kogoś, kto zna kogoś, kto zna kogoś. Ja mówię, ja chcę aktora, który zagra oceanografa. No ale jakoś tak się rozmyło, nie udało się. No i Kevin Kline również do tego filmu nie trafił. Oglądacie filmy, to bardzo często wiecie, że no, w filmach zdarza się wiele razy tak jest, że no, ten miał być, ale się nie zgrało, bo kontrakt, bo coś, bo tamto. No, podobnie jest i tym razem. Ten film nie mógł być wyjątkiem. Fakt, że film mm, no, został rozpoczęty bez napisanego scenariusza, to głównie chodziło o to, że bardzo wczesna, lato w Martha's Vineyard zaczęło się wcześnie. No i stwierdziła wytwórnia, no to może skorzystamy z tego, rzeczywiście może coś fajnego wyniknie z tego, że mamy. No i kiedy tam cała ekipa się już pojechała, kiedy tam już rzeczywiście dotarli, no to pogoda się zaczęła psuć. No i w tym momencie akurat Spielberg miał czas, żeby wraz jak się nazywał jak się nazywał scenarzysta, no, z Karlem Gottliebem miał czas, żeby dopracować scenariusz, no ale nie wszystko oczywiście się udało. Część zdjęć, jak mówił zresztą Richard Dreyfuss, no, była kręcona bez gotowego scenariusza. Robert Shaw niespecjalnie był zainteresowany rolą Quinta. No, mówi, no niespecjalnie mi się to podoba, jakoś nie jestem zainteresowany, książka nie jest za bardzo ciekawa, ale moja żona, yy, a także jego sekretarka Mary Uri stwierdziły, słuchaj, weź tą rolę, to rzeczywiście jest dobre dla ciebie. No powiedział, ostatnim razem, kiedy one były zadowolone bardzo z jakiejś książki, z jakiegoś pomysłu, było to From Russia with Love, czyli z Rosji, pozdrowienia z Rosji z miłością. To jest James Bond z 1963 roku, mi się wydaje. Aż nawet sprawdzę, ale tak mi się wydaje. Tak, From Russia with Love. To był film oczywiście z Seanem Connerem i powiedział, skoro tak, miały nosa, żebym wystąpił w tamtym filmie, no to tą rolę wziąłem również dlatego. No i rzeczywiście, jak widać, zarówno żona, jak i sekretarka miały hala, panie i panowie. Jak widzicie, mówiłem wcześniej, że będzie dużo kręconych z poziomu wody, w ogóle z samej wody i to się jak najbardziej potwierdza. Kolejny rekord, który ten film ustanowił, to 490 kin. W tylu kinach tenże właśnie film się otworzył. Planowane było 1000 kin. Taki był pomysł, takie było założenie, ale szef wytwórni Lew Wasserman stwierdził, nie, chodziło o to, żeby kolejną częścią naszej kampanii reklamowej były, a żeby ludzie czekali w kolejkach do kin, żeby ludzie się pytali, co to jest, o co chodzi. A proszę bardzo, tutaj za nimi płetwa. No i jest już jazda, jest już.
kiedy szczęki były pokazane 8 października 1981 roku w BBC, w brytyjskiej telewizji. Był to najchętniej w historii stacji najchętniej oglądany film. 23 miliony 250 tysięcy ludzi oglądały ten film i do dzisiaj utrzymuje się na drugim miejscu. Tylko o 250 tysięcy ludzi, tak, wyprzedza go film Żyj i pozwól umrzeć z 1973 roku, kolejny James Bond. No więc rzeczywiście to pokazuje, jak ogromnym sukcesem kasowym był tenże film. A to dzieciaki się bawiły. Ha. To wygląda rzeczywiście bardzo zabawnie. Wytwórnia po tym, jak stwierdzili, że ten film mi się nie podoba i chcą wydać 700 tysięcy dolarów na marketing, na reklamę, stwierdzili, ok, no to musimy coś wymyśleć i jeżeli chodzi o montaż, nie powierzymy go nieznanemu 28-letniemu Spielbergowi, tylko zatrudnimy weterana do edycji, Verna Fields, no i stwierdzili, to on rzeczywiście uratował ten film, no ale Spielberg powiedział, mimo że nauczyłem się od niego dużo, od niego rzeczywiście wiele, no to jakoś tak niespecjalnie chcę z nim pracować i nie będę już z nim w ogóle pracował. No i zgadza się, aż do śmierci Fieldsa Spielberg z nim nie pracował, mimo że wtedy tylko nakręcił 3 filmy, bo były to Bliskie spotkanie trzeciego stopnia, 1941, a także Poszukiwacze zaginionej Arki, no ale powiedział nie, dziękuję bardzo, więc chyba się nie dogadywali, a zresztą nie było to pierwszy i ostatni raz w karierze Spielberga. I Bruce zaszalał. No i tutaj jest w tym momencie godzina 2 minuty i 45 sekund i po raz pierwszy tak naprawdę widzimy Bruce'a. Więc rzeczywiście jest to już prawie połowa filmu, bo została jeszcze godzina, minuta. No, nawet więcej niż połowa, jeżeli wliczymy, że tak naprawdę będzie jeszcze kilka minut napisów, czyli tyłówki. No, czemu nie? No tak, zgadza się, że na dnie noga z butem, a na bosaka, no ale to widzisz. Niestety nie wszystko można było dopracować. No są takie rzeczy, najlepszemu się zdarza, jeżeli popatrzysz nawet na Gladiatora, czy różnego rodzaju takie wielkie produkcje, tam jest rzeczywiście mnóstwo takich no, smaczków, które się pojawiają, no i rzeczywiście nie jest najlepiej. A Steven Spielberg również ma takiego pecha, że kiedy ktoś się bierze za kontynuację jego filmów, no to nie zawsze to wygląda dobrze. Jak na przykład popatrzymy, że film Poltergeist, czyli Duch, który Steven Spielberg produkował, a także Szczęki 4, no, są uznawane za jeden z najgorszych filmów w swoich kategoriach, więc rzeczywiście nie wiem, czy to jest klątwa, czy o co chodzi. W każdym razie rzeczywiście no, Spielberg, producent, nie ma wiele szczęścia do tego. Dustin Hoffman powiedział, że kiedyś właśnie na początku lat 70. Steven Spielberg zaoferował mi właśnie rolę w tym filmie. Najprawdopodobniej była to rola Matta Hoopera. No, nie zgrało się, ale co się odleczy, to nie uciecze. Wiele lat później, bo dopiero w 91 roku panowie się spotkają, gdzie to w filmie Hack no, wystąpi właśnie Dustin Hoffman.
To też pokazuje, jak powoli się wszelkiego rodzaju machina kręci, no bo mamy już godzinę filmu. Ona pierwsza scena to już jest rzeczywiście dziewczyna załatwiona, sprzątnięta, zjedzona przez rekina, a burmistrz dopiero w połowie filmu się ogarnia, a może jednak rzeczywiście to jednak coś jest na rzeczy. Skąd my to znamy, panie i panowie? Czy na przykład myślicie, bo mówiłem, wiele rzeczy w tym filmie było zrobione i dzisiaj to one nie miałyby możliwości, żeby powstać, żeby je nakręcono z takiego czy innego powodu, gdy na plaży na początku była ta właśnie ręka, ta ręka tejże zmarłej dziewczyny i tam pochodziły po niej kraby, no nie chciały się poruszać, więc żeby je namówić do tego, można powiedzieć, polewano je gorącą kawą. Czy myślicie, że dzisiaj coś takiego mogłoby mieć miejsce? Czy miłośnicy zwierząt przepuściliby? Domyślam się, że pewnie nie. No tutaj w międzyczasie wpadła, panie i panowie, reklama z grą God of War. Ostatnio robiłem właśnie akurat short na ten temat. Mówiłem również, że zdjęcia prawdziwych rekinów są w tym filmie jak najbardziej pokazane. Zgadza się, były one nakręcone w Seal Rocks, w Neptune Island w południowej Australii, panie i panowie. To właśnie był prawdziwie będą rekiny, to oczywiście w klatce. Więc to zostało zmontowane, przekombinowane, wymyślone i pokazano to w dobrym, ciekawym sposób. Dziękuję bardzo wszystkim 57 osobom, które były do tej pory z nami, panie i panowie. Oglądamy dzisiaj Szczęgi Stevena Spielberga, film z 1975 roku, więc poważny kaliber. Niestety nie mogę ze względu na to, że nie posiadam praw autorskich do filmu go wam pokazać, udostępnić, ale możecie włączyć Netflix, Amazon Video, Prime Chill czy chociażby Apple TV i tam oglądać film z moim, właśnie z naszym, bo wy również komentujecie, z naszym komentarzem. Mhm. Mhm. Robert Shaw, którego właśnie tutaj widzimy w tejże scenie, oczywiście gra on Quinta, również został zaproponowany Spielbergowi przez producentów Richarda de Zanuka i także David Browna. Oni dopiero z nim skończyli kręcić inny mega hit z tamtego czasu, nie tak wielki oczywiście, ale mowa o filmie Sting, czyli Żądło z Robertem Redfordem, a także Polem Newmanem. I oni stwierdzili, słuchaj, proszę bardzo, dobry facet, dobry aktor, możesz go zatrudnić. No i to niby jest strzał w dziesiątkę, ale były sceny, jedna ze scen będzie za chwilę na łodzi, kiedy to no, Robert Shaw, delikatnie mówiąc, nawali się, będzie nawalony jak ruski plecak. No i okazało się, że zmarnował cały dzień zdjęciowy. Później stwierdzono, że ok, musimy to zrobić i jeszcze raz, no ale już był bardzo, bardzo już trzeźwiutki, wszystko dobrze było załatwione, ogarnięte. Przeprosił Spielberga, przeprosił ekipę. Nie było problemu. Mam właśnie informację, że na Węgrzech ten film miał swoją premierę w 1985 roku. No wiadomo, inne czasy, komunizm i tak dalej. Był to drugi największy hit tego roku. Sprzedano 1,5 miliona dolarów, sprzedano 1,5 miliona biletów, a wtedy Węgry liczyły zaledwie 10 milionów ludzi. Wtedy największym hitem był film Bomber z Budem Spencerem w roli głównej. No ale to rzeczywiście były inne czasy, to było tak dawno, że na szczęście o tym już możemy nie pamiętać.
A Verna Field, czyli, no mówiłem, edytor, wcześniej montażysta, no niespecjalnie miał co robić, bo Spielberg sam zresztą powiedział, jak mieliśmy dobry dzień, to udało nam się nakręcić 5 scen. Zasadniczo, średnio, jak był powiedzmy zwykły dzień, mieliśmy nakręcone 3 sceny, a kiedy mieliśmy zły dzień, nic. Wtedy nic nie nakręciliśmy, ani jednej sceny. No tak się rzeczywiście zdarza. Po całych tych zajściach z tym filmem, no wiadomo, mnóstwo problemów i tak dalej, i tak dalej. Steven Spielberg był przekonany, że on zdobędzie Oscara za ten film. To po prostu było pewne, więc poprosił ekipę filmową, ażeby nagrywali go, żeby kręcili jego jego imprezie na specjalnej właśnie na specjalnej imprezie poświęconej temuż filmowi. Oczywiście było to w trakcie Oscarów. No ale Oscara nie dostał. Nie dostał wtedy Oscara za najlepszy film. Otrzymał Lot nad kukuczym gniazdem. No, chyba to nie dziwi nikogo, ale jak mówiłem, coś się odleczy, to nie uciecze. Kilka lat minie i Spielberg otrzyma swojego Oscara. Również inny reżyser, czyli John Landis, no facet znany m.in. Chociażby z Blues Brothers, z filmów w Krzywym Zwierciadle i tak dalej, i tak dalej. Również pojawił się na planie tego filmu. To było akurat wtedy, kiedy kręcono tę scenę, gdzie dwóch rybaków tak zastawia na tym pomoście, co tam później rekin go urywa, można powiedzieć, i ciągnie do morza. No, przyszedłeś, znana osoba, dawaj, nie ma co, bierz młotek i robisz z nami, budujemy tutaj przystań, budujemy tutaj, trzeba pomóc. No i oczywiście to wziął młotek i robił. Bardzo często tak jest. To nie była nowość. Robert Englund również na planie filmu Halloween rozrzucał liście, proszę bardzo, a był w późniejszym Freddym Kruegerem. Jednym z pomysłów no, ludzi od marketingu był, ażeby sprzedawać lody tematyczne. Oczywiście stwierdzili, że jednym z nich będzie Finilla, czyli fin w sensie, że jest no, płetwa, Finilla, vanilla, a drugim było Shark Latte, że niby chocolate. No nawet była tematyczna szczękowa dyskoteka przez pewien czas, operowała w Hamptons, no ale rzeczywiście no, minęło i dziękuję bardzo. Tak, to jest ta twoja scena teraz, Hans, gdzie jeden zgniata puszkę, a drugi zgniata kubek styropianowy. Proszę bardzo. Teraz znajdujemy się oczywiście na tym statku na Kutrze. To chyba nawet Traveler się nazywa, Traveler. Orka się nazywa. Pierwotnie miał się nazywać The Warlock. Warlock to jest czarodziej, czy jakoś tak, no rzeczywiście zmieniono to, żeby wszystko jakoś ze sobą fajnie współgrało. - 27 scen. Tyle według Spielberga jest scen w tym filmie, takich, które nigdy nie miały miejsca, nie były napisane w książce. Więc rzeczywiście, jak widać, film się bardzo różni od tej książki. Ja osobiście nie widziałem, nie czytałem oryginału. Może sobie kiedyś nadrobię.
No i tutaj widać, co wyjadacz, to wyjadacz. A skoro więcej osób, 300% więcej osób przyjeżdżało w lecie do Martha's Vineyard, no ale to tam jak najbardziej, ale gdzie indziej, no okazało się, że ten film sprawił, że dużo mniej właśnie urlopów wakacyjnych w biurach podróży zostało sprzedawanych. No. To jest oczywiście sprawdzone w ten sposób, że no, zmniejszyło się, więc stwierdzili, ale co mogło być powodem? No, powodem mogą być oczywiście szczęki. A kiedy powstał pomysł na zrobienie tego filmu, to producenci stwierdzili, no to możemy sobie po prostu weźmiemy i wytrenujemy sobie rekina. A będzie to rzeczywiście dobre, no ale okazało się, że to nie ma takiej możliwości. Żaden z tych rekinów nie był nigdy przetrzymywany no, w zamknięciu. Nigdy żadnego nie posiadano w zoo czy jakichś tam innych aquaparkach. No okej, stwierdzono, no to dobra, to lecimy, będziemy to kręcili z mechanicznym rekinem. Kolejnym aktorem, który odmówił wystąpienia w tym filmie, był Oliver Reed, bardzo znany właśnie wtedy aktor, rola Quinta. To miało być właśnie dla niego, Robert Shaw za niego wystąpił. Mhm. Tak, tuńczyk albo ryba miecz, no. Niespecjalnie. Jak widać, tutaj Steven Spielberg dosyć dużo się mówi, wcześniej napracował, ażeby nie było widać, brzegu. Mhm. Jeżeli będziecie kiedyś w Stanach Zjednoczonych, w studiach Universalu, to możecie zobaczyć, co prawda nie Bruce'a, a Bruce'a dwójeczkę. Właśnie jest on w Universal Theme Park, więc jak tam na was wyskoczy, to jest dokładnie on, to jest dwójeczka, to jest Bruce 2. Specjalna atrakcja turystyczna. Za chwilę panowie sobie siądą oczywiście i troszeczkę sobie wypiją. Tutaj jest informacja, że tak naprawdę monolog Quinta na temat USS Indianapolis był improwizowany i nie był w ogóle w planie, ponieważ czekali, ażeby naprawić Bruce'a po raz wtóry, bo no tak się złożyło, no to Spielberg mówi, słuchaj, to może po prostu dodasz jakąś scenę, coś powiemy, bo to doda głębi, będzie rzeczywiście ciekawsze, no i jak najbardziej. Zaimprowizował, powiedział, zagadał. Zresztą wiersz, limeryk, który on tutaj powie, tak bardzo się spodobał i stwierdzono, kiedy on go rzeczywiście powiedział, Spielberg patrzył na niego i mówi, słuchaj stary, skąd to znasz? Komu w Irlandii, bo Robert Shaw był Irlandczykiem, komu w Irlandii musimy zapłacić za prawa autorskie do tego limeryku? On mówi, nie, to jest spokojnie, to jest moje, to jest improwizacja, to jest wymyślone, dziękuję bardzo, ale rzeczywiście się spodobało i było dosyć ciekawie.
tutaj teraz się zamknę na chwilę, bo będzie bardzo ważna scena. Kiedy to się okaże, że możemy potrzebować większą łódkę. Pojawił się Bruce. You're gonna need a bigger boat. To jest jedna z kultowych w tym momencie linijek, bardzo często wykorzystywana, parodiowana. Była ona totalnie zaimprowizowana przez Raya Scheidera. Tego nie było w planie. Dodatkowo, kiedy były pokazy testowe i widownia zareagowała na to, jak rekin wyskoczył, zaczęła oczywiście piszczeć, krzyczeć i tak dalej. Steven Spielberg ze stoperem w ręku zmierzył, że kiedy oni jeszcze cały czas wrzeszczą, kiedy oni rzeczywiście reagują na to, no, pada tekst "We're gonna need a bigger boat". Więc stwierdził, ok, no to trzeba tutaj dodać troszeczkę materiału, bo oni muszą zareagować odpowiednio, więc specjalnie wydłużono tę scenę, ażeby w momencie, kiedy ludzie się uspokoją, dopiero wtedy padł tekst wypowiadany przez Brody'ego. No i rzeczywiście tak to zrobili, tak to wymyślili, ale robiło jak najbardziej wrażenie. Kolejne osoby, które były uwzględniane do wystąpienia w tymże filmie, oprócz oczywiście Charltona Hestona, to byli Jeff Bridges, no bardzo znany aktor w tym momencie, Timothy Bottoms, Jon Voight, a także Jean-Michael Vincent. Wszyscy byli oczywiście brani pod uwagę do roli Hoppera. O ile Jean-Michael Vincent może nie zrobił takiej kariery, ale pewnie fani serialów i różnego rodzaju ciekawych helikopterów pamiętają go jako pilota Airwolfa. Taki serial był w latach 80., panie i panowie, i on tam właśnie w jednym z nich grał jednego z głównych bohaterów, zaraz obok Ernesta Borgnina. Bryan Singer, czyli znany reżyser, no między innymi fani komiksów powinni go kojarzyć. Jest to jego ulubiony, Szczęki to jest jego ulubiony film i do tego stopnia, mówiłem wam już wcześniej, że Bad Hat Harry, że jest taka wytwórnia, zgadza się, nazywa się ona Bad Hat Harry Productions i właśnie jej właścicielem jest oczywiście, że tak, Bryan Singer. Kolejnym wielkim fanem tego filmu, oczywiście to są wszystko informacje z IMDb, więc mam nadzieję, że to jest prawda, był Akira Kurosawa, bardzo znany reżyser, który, no co tu dużo mówić, był na jednym z pokazów i stwierdził, że najbardziej mu się podobało w filmie montaż Werny Filca, że to rzeczywiście była dobra robota. No, coś w tym oczywiście jest. Można było się zastanowić podczas kręcenia tego filmu, ilu aktorów, ilu ludzi z ekipy miało chorobę morską. Otóż odpowiedź jest wielu. Większość tak naprawdę. No, czekamy i... Trafiony, zatopiony. No i zaczynamy. Film był nominowany w 4 kategoriach. W 3 wygrał. No przegrał tylko oczywiście z najlepszym filmem, czyli z Lotem nad Kukułczym Gniazdem. Pokażcie mi tutaj jeszcze, jakie jeszcze były kategorie. Oczywiście wiadomo, że wygrał w kategorii najlepszego
najlepszej ścieżki dźwiękowej, a jeszcze oprócz tego był Panie i Panowie nominowany w kategoriach dźwięk, a także właśnie montaż dla Vernon Fields. No, oczywiście najlepszy film nie udało się. Oczywiście, że się nie udało, bo jak już mówiłem wcześniej, tę nagrodę zgarnął Lot nad kukułczym gniazdem. Witam Cię, Proli Mandaryna. Mój ulubiony film, ulubiony horror, jestem bardzo wielkim fanem Freddy'ego Krugera. Chociaż pewnie by się znalazły ciekawsze filmy, aczkolwiek do tego mam sentyment, gdyż tak naprawdę jest to chyba pierwszy film, pierwszy horror, którego mogę przypomnieć sobie, że go widziałem. Był to mój pierwszy horror, więc chyba gdzieś ten film jak najbardziej. A jeżeli chodzi o takie ciekawostki, to nacisk szczęk wielkiego białego rekina, panie i panowie, to jest mniej więcej około 2 tony nacisku, więc krótko mówiąc grubo. A tutaj teraz w tym momencie pokazują sobie swoje blizny, swoje rany, niemalże jak w zabójczej broni w trójeczce. Tutaj za chwilę Roy Scheider pokaże bliznę i to będzie jego prawdziwa blizna. Okazało się, że usunięto mu gdzieś tam w woreczek żółciowy, czy coś tam, no i po prostu tak mu to zostało. A do roli Martina Brodiego, czyli właśnie tę, w którą wciela się Roy Scheider, był przymierzany również Gene Hackman. Jak to wygląda po prostu. No dosyć zabawnie. Pokazywanie sobie ran. Scenariusz mówiłem, że się zmieniał, bo kilka było wersji napisanych przez twórcę książki. Potem Spielberg zaprosił Johna Burnhama, żeby napisał nową wersję. Powiedział, że nie, dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany. Później padło na twórców takiego bardzo znanego, no tak, no bardzo znanego, nie ma tutaj co ukrywać, bardzo znanego serialu jak Columbo, czyli William Link i Richard Levinson i oni powiedzieli również, nie, dziękuję bardzo, również nie jesteśmy zainteresowani. Więc jak coś mogło się nie udać, to rzeczywiście tylko tutaj. A w tym momencie będziemy mieli monolog Quinta o USS Indianapolis, który, jak już mówiłem wcześniej, był nakręcony, nagrany tylko i wyłącznie po to, a że czekaliśmy, aż Bruce zostanie naprawiony i coś się rzeczywiście ciekawego wydarzy. Również po tym, jak pierwszy reżyser podziękowano mu, bo nie odróżniał rekina od wieloryba, zanim Spielberg trafił na plan. Michael Winner był brany pod uwagę, a wtedy on był dopiero co po wielkim sukcesie, bo w 1974 roku miała miejsce premiera filmu Życzenie śmierci z Charlesem Bronsonem, no i rzeczywiście tak jak najbardziej. Potem rozkręciła się karuzela, bo on miał reżyserować ten film. Charles Bronson miał wystąpić w roli Snake'a Plissken'a w Ucieczce z Nowego Jorku i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Hans dodaje, że pierwszy odcinek Columbo był w reżyserii Stevena Spielberga, no. Więc panowie się znali, a że nie chcieli mu pomóc, no to niekoniecznie bardzo ładnie.
Richard Dreyfuss, który w tym filmie występuje oczywiście w roli naszego naukowca, jest jedynym aktorem z tego filmu, który kiedykolwiek współpracował później z Spielbergiem. Mowa oczywiście o filmie Bliskie spotkanie trzeciego stopnia, aczkolwiek poniekąd Roy Scheider również współpracował z nim, bo występował w roli kapitana statku w takim serialu, zresztą bardzo, bardzo ciekawym, Sequest. No i tam właśnie przy okazji tego serialu Steven Spielberg był producentem wykonawczym. Więc jakoś tak to się stało, ale wtedy pamiętam, że dokładnie tutaj potwierdzają, że po drugim sezonie jeden i drugi zrezygnowali już z wystąpienia, a także z produkcji tego serialu. Czyli widzicie, jedna scena, która tutaj się w tym momencie pojawia, gdzie Queen właśnie mówi o tych rekinach, potrafi zrobić naprawdę niesamowitą różnicę. I nie jest to taki film płytki, płaski, który rzeczywiście sobie gdzieś tam nomen omen płynie, no ale jakoś tak rzeczywiście to wychodzi dosyć dobrze. Zanim jeszcze Charlton Heston dostał propozycję wystąpienia w tym filmie, Lee Marvin odrzucił właśnie rolę Quinta. No, wtedy on był bardzo, bardzo oczywiście znany. No. Między innymi niesamowity western, a właściwie komedia western Kasia Balu, a później to wiadomo jeszcze mnóstwo innych dobrych, ciekawych filmów, między innymi Parszywa 12 i tak dalej, i tak dalej. Ja przypominam, panie i panowie, dzisiaj oglądamy Szczęki Stevena Spielberga z 1975 roku. Ze względu na brak praw autorskich nie pokazuję, tylko macie mój komentarz, ale możecie włączyć go na Netflixie, Amazon Video Prime, Chill, czy chociażby na Apple TV. W tym momencie jest godzina 33 minuty i 00 sekund w tym momencie dokładnie, także włączajcie i oglądajcie i słuchajcie naszym komentarzem. Już niedługo powinno nam się udać i oglądać filmy na Twitchu. Tam akurat niektóre filmy można pokazywać. Wtedy będzie rzeczywiście dużo lepiej. Czy będą to filmy z lektorem, dubbingiem, czy tylko i wyłącznie z napisami? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co się uda ogarnąć. A Roy Scheider, według oczywiście kronikarzy, według ekspertów, był jedynym człowiekiem z ekipy, aktorem, który nigdy Bruce'a nie nazwał właśnie Bruce'em. Zresztą to był tylko rekin. I mamy pioseneczkę, panie i panowie. Ja akurat tej piosenki nie trawię, bo pracując w barze nasłuchałem się jej mnóstwo. To jest jedna chyba z ulubionych piosenek Irlandczyków. Zresztą sam Robert Shaw jeszcze w jednym albo dwóch innych filmach będzie ją również wykonywał. Wygląda na to, że Bruce się naprawił. Kevin Smith, którego recenzję dopiero co dzisiaj wrzuciłem na inny kanał, stwierdził, że złoży ukłon temu filmowi w innym swoim filmie, czyli W pogoni za Amy z 1997 roku. Także nawet pojawia się ten tekst I got the beat, I got that beat. Także jak mówiłem, film wywarł ogromne wrażenie. Odcisnął swój stempel na historii Hollywoodu.
A kolejnym aktorem, który odmówił wystąpienia w tymże filmie w roli Quinta, był również wtedy mega gwiazda Robert Mitchum. Swoją drogą, jak musiał się czuć reżyser Steven Spielberg, 28-letni debiutant, kiedy Spadająca Gwiazda była teraz, ale to akurat nie było zaplanowane. Kiedy Lee Marvin, Robert Duvall, Charlton Heston, właśnie on Charlton Heston, ale Robert Mitchum i wiele innych osób mówią dziękuję bardzo, nie, nie, nie. Scenariusz przepisujemy, nie, nie, nie. No rzeczywiście można byłoby się zdenerwować, tym bardziej zaczynasz kręcić film, a tutaj nie masz scenariusza, bo studio chce zrobić jak najszybciej. No, zdarza się, panie i panowie, zdarza się. Miałem powiedzieć o kolejnej scenie, ale muszę się wstrzymać, bo nie chcę zdradzać to, co będzie za chwilę. Gus Himel. Tutaj jest oczywiście jeszcze lista innych aktorów, którzy no, albo nie chcieli, albo studio ich nie chciało. Większość w tym momencie są osoby nieznane. Domyślam się, że wtedy to mogły być albo gwiazdy, albo na początku swojej kariery, no ale jak tak nie wyszło. I dawaj. Uwierzcie albo nie, ale ten film dostał kategorię PG. Czyli tak naprawdę każde, nawet 5-letnie dziecko mogło ten film obejrzeć. Z tego względu, że nie było jeszcze wtedy kategorii PG-13, więc jedna ze scen, powiem o niej za chwilę, jak będzie miała miejsce, że tak powiem, no, została nagrana dosyć krwawo, ale potem rzeczywiście zmieniono, wycięto pewne rzeczy po to, żeby można było dostać PG. No, domyślam się, że biorąc mojego 5-letniego syna nawet w tym momencie na taki film do kina i widząc tą całą krew i tak dalej, mógłbym się zdziwić. No ale jak już mówiłem wcześniej, znak czasu, inne to były rzeczywiście, to rzeczywiście były sprawy. Czy ja powiedziałem, że to był debiut Spielberga? Bardzo przepraszam. No ale chodziło mi o to, że tak wielka produkcja, a Spielberg no niestety mu to nie wyszło. No wiadomo, że pojedynek na szosie o pewnej dziwnej ciężarówce to był jego debiut filmowy, a tutaj no rzeczywiście to pierwszy wielki, ogromniasty film. Dawaj, Quint. Można by pomyśleć, że skoro w Universal Studios mamy całą, może nie wystawę, ale całą, no, cały blok, cały park atrakcji ze szczękami, to że tam przynajmniej coś nakręcą. Okazało się, że nic bardziej mylnego. Tutaj film był cały kręcony właśnie w różnych lokalizacjach, ale nic w studio. No, tak się rzeczywiście zdarza. Bardzo rzadko, ale mimo to zdarza się. Chociaż to naprawdę chyba scena, wydaje mi się, że tutaj się IMDb może mylić, ale mi się wydaje, że jedna scena właśnie tam, gdzie jest w klatce, że to było kręcone było właśnie w studio. No, ale zobaczymy, może takie informacje za chwilę się pojawią.
Jaka muzyczka pozytywna, proszę bardzo. To rekinek sobie płynie. Co z tego, że dopiero zjadł tyle rzeczy, no? Jest tutaj, to mówiłem już wcześniej, że bardzo często ten film właśnie jest uznawany za jeden z najlepszych, jaki nakręcono. W swoim oczywiście gatunku. A czwarta część jest uznawana za jedną z najgorszych, jaką nakręcono w swoim gatunku. Po co strzelać do niego? To pewnie trzeba było mieć jakieś magnum potężne. Jednak nie. Couple of Poles. Chodzi o Polaków? Nie, nie tym razem. Chodzi raczej o tyczki. No tutaj jest, tak przewijam te informacje na IMDb, bo to się pokazuje cały czas, że tak, że ta strona stwierdziła, że to jest najlepszy film taki, a nie inny. No rzeczywiście mówiłem już wcześniej, mnóstwo tych rankingów, gdzie szczęki no, albo brylują, albo są w pierwszej piątce, dziesiątce, czy to również stwierdzenie, że zapoczątkował on podgatunek horrorów związany z rekinami. Ma się bardzo dobrze. Zresztą świetnie o tym wiecie, bo czy to rekinado, czy coś innego, czy chociażby Rekinstein, no ale o tym nie mówimy dzisiaj. Robimy dobre filmy ciekawe. Pirania, dokładnie. Zresztą film Pirania 3 reżyserował inny dobry, znany twórca, czyli James Cameron. Więc zgadza się. Tego było rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo dużo. Nawet sam chyba już nie mam, ale miałem taki film jak Pirania 3DD. I to nie dość, że była właśnie w 3D, to tam jeszcze dodatkowo tam chyba Christopher Lloyd, czyli Dr. Brown też się pojawił w epizodzie. Nawet nie wiem, czy nie David the Hasselhoff. Więc rzeczywiście jakoś tak. Mm. Tutaj wcześniej pisaliście w komentarzach właśnie, że kilka osób się pojawia, że Steven Spielberg zgadza się. Steven Spielberg to jest operator, który właśnie rozmawia z Quintem przez CB Radio, a Peter Benchley, zgadza się, jest to autor, jak już mówiłem wcześniej, twórca książki, na podstawie której powstał ten film i właśnie on się pojawia. Tam była taka scena, kiedy mamy reportera na plaży, to właśnie on również się go obstawił. Dzisiaj naszym człowiekiem odwiedzy tajemnych jest Hans von Eichenblatt i on to akurat te wszystkie rzeczy nam tutaj wyrzuca, pokazuje. A Bruce w całym filmie, przypomnę, film ma 2 godziny 4 minuty właściwie. Bruce w całym filmie jest widoczny przez 4 minuty zaledwie. Zaledwie 4 minuty, a jakie robi wrażenie? No, czasami to wystarczy. I jeżeli mi pamięć nie myli, to Brunner również na chyba 21 odcinków Stawki Większej niż Życie pojawia się chyba w 3 czy w 4.
Wysadzenie rekina w powietrze, które będzie miało miejsce za chwilę, panie i panowie, było kręcone z 4 kamer. Było kręcone z 4 kamer i było zaplanowane właśnie na ostatni dzień zdjęciowy. Jak już mówiłem wcześniej, nie reżyserował tego Steven Spielberg, ponieważ dowiedział się, że ekipa chce go wrzucić do morza, a on miał bardzo drogi garnitur. No i kiedy ta scena była kręcona, to on był już wraz z Richardem Dreyfussem na pokładzie samolotu do Bostonu. No i kiedy Richard zapytał, mówi, jak tam było, jak wyszła ta ostatnia scena? A Spielberg na to, nie wiem, właśnie teraz ją kręcą. I Dreyfuss w tym momencie zaczął się śmiać. No i dla mnie troszeczkę może niezawodowo, bo akurat pewnie taką ważną scenę raczej powinien przypilnować, no ale zdarza się. W oryginalnym scenariuszu Quint miał zostać utopiony. Tak, ta lina z harpuna właśnie miała mu się tam gdzieś zaplątać koło nogi, miał zostać utopiony, no ale akurat stwierdzono, że trzeba to jakoś zmienić, musi to wyglądać inaczej. No i Spielberg zdecydował, nie, jego trzeba zjeść. I to właśnie ta scena, kiedy Quint zostanie, panie i panowie, pożarty, pierwotnie została nakręcona dużo bardziej krwawo. Rzeczywiście lało się dosyć poważnie, no ale po to, żeby można było uzyskać certyfikat PGE, MPA na to nalegało, że ta scena musi być zmieniona i ją jak najbardziej zmieniono. Aż nawet zobaczę, czy na tej dwupłytowej wersji, którą ja mam, bo to jest oczywiście wersja dwupłytowa, czy tutaj można to zobaczyć i jest 2 godziny behind the scenes documentary, czyli 2 godziny dokument, jak kręcono ten film, są zdjęcia, rzeczy o rekinach, sceny usunięte, outtakes, więc jak najbardziej może być storyboard, czyli rozrysowanie tego, galeria zdjęć i tak dalej, a look inside the jaws, więc jeżeli nie mieliście możliwości obejrzeć taki, to jak najbardziej polecam. Co prawda nie ma tutaj, patrzę, nie ma tutaj polskich napisów, ale to jest rzeczywiście dobre wydawnictwo. Silnik pracuje i niestety się przegrzewa, panie i panowie. A ja was na sekundkę przeproszę. Już do was dołączam. No niestety czasami jak dziecko płacze, to wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze. Tutaj widzę, że Hans pisze, śmierć Quinta boli mnie najbardziej w tym filmie. Zgadza się, jest dosyć poważna sprawa, a dźwięk z końca, jak rekin tonął, był z pojedynku na szosie i jak ciężarówka spadała ze skarpy. Więc chociażby, panie i panowie, z tego powodu warto obejrzeć tamten film. Za tydzień obejrzymy sobie komedię. Jeszcze nie zdecydowaliśmy jaką, ale coś rzeczywiście fajnego na pewno wrzucimy, coś na pewno fajnego obejrzymy. Ta scena, kiedy właśnie Roy Scheider zostanie, no to dużo mówić, zakleszczony, można powiedzieć, kiedy utknie w tonącej orce,
było nakręcona aż 75 razy. 75 ujęć trzeba było, żeby to zrobić. No, nie udawało się. Nie udawało się. Dodatkowo Roy Scheider niespecjalnie ufał ekipie od efektów specjalnych i że go uwolnił oczywiście. Więc porozmieszczał w różnych miejscach kabiny różnego rodzaju maczety, tasaki i takie inne rzeczy, żeby rzeczywiście mógł się w razie czego uwolnić. No ale na szczęście skończyło się wszystko dobrze. FG Dollar mówi, to może Millerowie. Całkiem sensowna komedia z Jennifer Aniston w jednej z głównych ról. Tutaj teraz, kiedy Richard Dreyfuss wchodzi do klatki, jak już mówiłem wcześniej, będziemy mieć to przeplatane, montowane ze zdjęciami prawdziwego rekina, który właśnie zaatakuje klatkę. Nagrane to było oczywiście w sposób jak najbardziej bezpieczny w południowej Afryce, czy Australii, chyba Afryce, więc rzeczywiście dobrze zmontowane, w fajny, ciekawy sposób. Czemu nie? Można, jeżeli tylko jest to zrobione dobrze, sensownie, to jestem za, a nawet przeciw. Wielkim fanem zakończenia tego filmu oczywiście nie był Peter Benchley, facet, który napisał książkę. Stwierdził, że zakończenie jest beznadziejne, że jest bezsensowne. Spielberg mówi, zakończenie jest tak dobre, że ludzie będą czekali 2 godziny, ażeby je zakończyć. No i oczywiście czas pokazał, że miał rację. I tam w klatce chyba jest Dick Warlock, który też był Michaelem Myersem w drugiej części. Możliwe, nie wiem, może do takich informacji dotrzemy na tej stronie. No i płynie sobie nasz Bruce. Więc możecie się dobrze, panie i panowie, przyjrzeć. I tutaj właśnie widzimy prawdziwego rekina. To łatwo też można popatrzeć, jaka jest wielkość Bruce'a i jaka jest właśnie wielkość tego rekina. No to niestety skalowanie nie jest bardzo dobre, no ale pamiętajcie, to jest 75 rok, zgadza się. To już jest prawie 40, prawie 50 lat temu, 37 lat temu, więc rzeczywiście dosyć dawno. No i już po herbacie. Ale cały czas to wygląda dosyć dobrze, dosyć wiarygodnie. A w całym filmie rekin zabija aż 8 chciałem powiedzieć osób. Ginie 5 osób, 2 rekiny i 1 piesek. Tutaj Hans pisze o tablicy rejestracyjnej. Domyślam się, że chodzi o tablicę rejestracyjną, którą wcześniej Richard Dreyfuss, czyli nasz oceanolog, wyciągnął z tamtego rekina. Był to odnośnik, tam był numer na tej tablicy 007. A tutaj właśnie widzicie prawdziwego rekina, który się zaplątał w linkę. A tam był odnośnik właśnie do tego, że Steven Spielberg był wielkim fanem właśnie
filmów o przygodach agenta i Królewskiej Mości. A na dodatek, jak już mówiłem wcześniej, Robert Shaw dopiero co wystąpił w filmie From Russia with Love. No i udało mu się uciec. Przypominam, że oglądamy dzisiaj Szczęki. Godzina 56 i 35 sekund w tym momencie, panie i panowie. Zresztą u góry widzicie, jest zegar. Włączacie swoje Netflixy, Amazony i śledźcie z nami tenże film. Rekin zjadający łódkę. Wiele rzeczy było oczywiście sprawdzonych, testowanych w tym filmie, głównie przez pogromców mitów. To oni właśnie między innymi sprawdzali te rzeczy, ale zaraz, bo najpierw Quint. Ta scena mowa właśnie o tej scenie. Tutaj pierwotnie ona była dużo bardziej krwawa, no ale MPAA nalegało i musiano kilka rzeczy zmienić. Więc jeżeli myślicie, że ona teraz jest krwawa, to pomyślcie, jaka musiała być wcześniej. Skoro nalegali, a też fajnie prawo się zmieniło, że to coś takiego można było pokazać 5-letniemu dziecku. No, jak widać, czasy się zmieniają. Cześć Dominik, witam cię bardzo serdecznie. Oglądamy sobie dzisiaj Szczęki. Tak, zgadza się, filmu zostało jeszcze 5 minut. Możesz włączyć swojego Netflixa albo Amazon Video Prime, czy tam Apple TV albo Chill. No i to jest ta scena właśnie, gdzie Roy Scheider obawiał się, że nie będzie można go uwolnić i tutaj poukrywał różnego rodzaju tasaki, maczety, ażeby rzeczywiście móc się wydostać. Gdyby coś zawiodło. Pogromcy mitów sprawdzili oczywiście tenże film, przerobili go, skoro to jest wielki klasyk. No i stwierdzili, że no niestety zakończenie takie w życiu nie mogłoby mieć miejsca, ponieważ no, fizyka na to, panie i panowie, nie pozwala. Powiem troszeczkę więcej o nim, jak już się wydarzy. A w tym momencie nasz Adrian Brody, chciałem powiedzieć, nasz szef, czyli Brody, będzie próbował zapolować. Dodatkowo na przykład John Williams poprosił Spielberga, żeby to, no, ten słynny motyw muzyczny, tak on właśnie go nazwał, żeby był grany w filmie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy pokazuje się rekin. Bo gdy go nie ma, no to rzeczywiście tam akurat był inny wymyślony. Nawet jak jest ta scena, gdzie te dzieciaki bawią się tą płetwą, że tam też nie mieliśmy właśnie efektu tej ścieżki dźwiękowej, bo to było oczywiście, chodzi o to, że nie pokazujemy, to musi być tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Bruce naprawdę się pojawi. Domin pisze, że Szczęki to chyba z 15 razy widziałem, jeden z niewielu filmów, który dostał ode mnie 10/10. Rzeczywiście bardzo dobra produkcja. I to właśnie zakończenie się bardzo nie podobało Peterowi Benchleyowi, że jest nierealistyczne, że tak nie można. Domyślam się, że w książce rekin ginie inaczej. Smile. I wybuchł rekin. Okazało się, panie i panowie, teraz już wam mogę powiedzieć, pogromcy mitów sprawdzili i gdyby rzeczywiście tak zaatakować rekina, to nie wybuchłby on, tylko by mu rozsadziło paszczę. Czyli nie cały by wybuch, tylko i wyłącznie paszcza. Aczkolwiek jest to możliwe. I tutaj piękny dźwięk, piękna muzyka.
No film klasyka, co tu dużo mówić. Richard Dreyfuss, czyli oczywiście nasz naukowiec, również miał zginąć. Tak, tutaj sobie wypływa, ale miał zginąć, miało to być inaczej wszystko. No ale wiadomo, po co są pokazy testowe. Amerykanie to mają wszystko opracowane, doprowadzone do perfekcji, więc rzeczywiście stwierdzono, nie no, trzeba zmienić. Zresztą w 4 też zmienili, że Mario Van Peebles jednak żyje, jednak się pojawił. Może nie wiadomo, może nie wiedzieliście, ale Olivia Newton-John również przyłożyła rękę do tego, że ten film stał się hitem. I jej pierwszy hit, pierwsza wielki przebój, czyli I Honestly Love You, na początku, na scenie, chciałem powiedzieć, na plaży możemy właśnie słyszeć, ale niekoniecznie słychać go na początku na plaży. To jest ta scena, kiedy właśnie Alex Kinter jest zjedzony przez rekina. Więc mamy You're Gonna Need a Bigger Boat, Smile, You Son of a i tak dalej, i tak dalej. Film naprawdę ma mnóstwo niesamowitych tekstów, mnóstwo rzeczywiście rzeczy przeszło do historii. No i nie ma się co dziwić, bo rzeczywiście jest to dobry film, dobry klasyk, co tu dużo mówić, kultowy horror, bo inaczej nie można by go w tym momencie określić. No i panie i panowie, film się skończył w tym momencie. Będzie tylko minutka napisów. Już aż włączę sobie Filmweb, żeby zobaczyć, jaka tam była moja ocena, bo domyślam się, że kiedyś go oceniłem. No, skoro robiłem kultowe horrory, to ja akurat mam tak w zwyczaju, że wszystko, co obejrzę, to raczej staram się ocenić, aż nawet sprawdzę, co jest grane, jak to wyglądało. Proszę bardzo, jest 75 rok już, panie i panowie. Włączę OBS-a i wyłączę szczęki, żeby akurat nie ma, bo nie ma potrzeby. Słuchajcie, napiszcie mi, jak wy oceniacie ten film w tym momencie, co według was co szczęki według was są warte. Ja dałem ocenę 8/10, było to 2 lata temu i jak najbardziej podtrzymuję. Dla mnie jest to bardzo dobry film, bardzo dobre kino, naprawdę świetnie zrobione, świetnie napisane. Co tu dużo mówić, film jest genialny. Widzę, że Hans daje 10/10. Wcześniej już Domin również napisał, że 10/10, panie i panowie, więc dosyć fajnie. Za tydzień obejrzymy komedię. Jeszcze nie wybrałem co. Mam nadzieję, że już będziemy mieli możliwość, ażeby zrobić to na Twitchu, gdzie będziemy mogli sobie spokojnie obejrzeć coś, co będę mógł wam pokazać, a nie tylko wrzucić dźwięk z mojego mikrofonu. Byłoby fajnie rzeczywiście, żeby to jakoś tak to było. Jeżeli tutaj jesteście, podobają mi się takie odcinki, dajcie suba, włączcie dzwonek z opcją wszystko. My się spotykamy tutaj co sobotę. No czasami wiadomo, są przerwy, święta, ale raczej to jest co tydzień. Nie ma najmniejszego z tym, panie, problemu. Jutro widzimy się w odcinku na żywo, gdzie również nastąpiły zmiany, bo grypa nie wybiera, ale o tym to niestety również sobie pogadamy. Za miesiąc, niemalże co do dnia, panie i panowie, bo 18 grudnia będzie odcinek charytatywny, odcinek specjalny. W tym momencie jest już kilku fajnych gości potwierdzonych, bo wiadomo, że będzie ze mną prowadził cały program Lincoln jako goście. No w tym momencie już mam potwierdzonych, że będzie Rafał z kanału Galerii Horroru, będzie Michał Szczepański, będzie Wiktor i Maciek z kanału Fan Service, będzie Julian z kanału Brody z Kosmosu i jeszcze próbuję kilku innych fajnych, ciekawych gości. Możliwe, że jeszcze będzie Łukasz z kanału Fishing and Freediving. Także zobaczymy, na pewno coś ciekawego się utworzy, coś ciekawego rzeczywiście będzie, a wiadomo, cel szczytny, bo to charytatywnie zbieramy pieniądze na chore dzieciaki, panie i panowie. A z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo, bardzo mnie to cieszy, proszę bardzo, 100 osób dzisiaj było z nami, bardzo mi się to podoba, 12 łapek, niech będzie, niech się to rzeczywiście wszystko niesie, a my, panie i panowie, widzimy się już za tydzień, cześć.